Haini hai tini jora kaham rwma bai Kaitorno belai belai khe hambai. Tini ang porina thangwi tongo haini hai Bosong chapter ni 8 odhai bebak pori khna rwnai ang nong bwskango, norok khai tongnai ang bai. Kok bokhorok swijak tongo Benjamin ni bosong. Benjamin ni khorokba bwslasong tongo. Bela khe okra, Asbel khe okrani yakorai karo, Ahara khe khoroknwini ulni, Noa khe khoroktamni ulni tei Rapha khe khorokbrwini ulni bwsla. Belani bwslasong wngkha Adar, Gera, Abihud, Abisua, Naman, Ahua, Gera, Sepupan tei Huram. Omorok wngkha Khudni bwslasong. Borokno wngkha Geba-o tongnai bosongni twiphangrok tei borok Manahato romwi tlangwi tonrwjak bai kha. Ehudni bosongrok wngkha Naman, Ahia tei Gera. Gera phan khe ha yakarwi rwkha. Bo wngkha Uja bai Ahihudni bupha. Tei Saharaim bihik Husim bai Barano kagwi rohorwi Moab ha-o tongphuru bwsa chwlarok manphikha. Bini bihik Hodes bai bwsa manma bwslasong wngkha Jobab, Jibia, Mesa, Malkam, Jeuj, Sakia tei Mirma. Bini bwslasong bebakno nukhungni bokhorok wngbai kha. Husim bai manmani bwsla khoroknwi Abitub bai Elpal. Elpalni khoroktham bwslasong Eber, Misam tei Sem. Semno Mayung Ono tei Lod bai aboni ganarogo kamirogo tongnai. Kokborok swiwi tongo Gate Aijolono tongnairok. Beria bai Sema wngkha Aijolono tongnairok bosongni bokhorok tei aborok Gatni bokhorokno rwkhlaiwi rohornairok. Beriani bosongrok Ahio, Sasak, Jeremot, Jebadia, Erad, Eder, Mikail, Ispa tei Joha. Jerusalemo tongnairok. Elpalni bosongrok: Jebadia, Mesulam, Hizki, Heber, Ismeriel, Ijlia tei Jobab. Semerni bosongrok: Jakim, Jikri, Jabdi, Elinai, Jilethai, Eliel, Adaiah, Beraiah tei Simrat. Sasakni bosongrok: Isphan, Eber, Eliel, Adon, Jikri, Hanan, Hanania, Elam, Anthotija, Ibdia tei Penuel. Jerohamni bosongrok: Samserai, Seharia, Athalia, Jaresia, Elia tei Jikri. Omorokno bosongno nukhungni kusung kusung bokhorokrok, borokno Jerusalemo tongnai. Gibeon tei Jerusalemo tongnai Benjaminsong: Jelel, Gibeon bupha Gibeon tongwi kha, bini bihik bumung khe Maka, bini bwsla okra khe Abdon. Abdon, aboni ulo Jur, Kis, Bal, Ner, Nabat, Gedor, Ahio, Seker tei Miklot. Bo Simeini bupha borokni bosongrok Jerusalemo tei kubun sandairok bai tong lai-o. Habugra Solni nukhung. Ner khe Kisni bupha, Kis khe habugra Solni bupha. Solni khorokbrwi bwslasong Jonathan, Malkisua, Abinadab tei Esbal. Jonathanni bwsajla khe Meribal, Meribalni bwsla khe Mika. Mikani khorokbrwi bwslasong Pithon, Melek, Tiria tei Ahan. Johada khe sajla khorokthamni bupha: Elemet, Amabet tei Simri. Simri khe Mosani bupha, Mosa khe Biniani bupha, Binia khe Raphani bupha, Rapha khe Eliasani bupha, Eliasa khe Ejelni bupha. Ejelni khorokdok bwsla tongo: Ajrikam, Bocheru, Ismael, Searia, Obadia tei Hanan. Ajelni takhuk Esekni khoroktham bwsla tongo: Ulam, Jeus tei Eliphelet. Ulamni bwslasong wng kha phan gwnang sengkrakrok tei badukhung kwrwng. Bini bwslasong buchusong kebengwi khorok 150 ka-o. Borok bebakno Benjamin bosongni klai-o. Elembak Kwthar Koloinwi bisingtwi Kaitor chwng jotono hamari khaithung. Amen.